ella mamá, ella para Angirungüera, a pero ñe Perú, ya imagina co Despertador Guarani que tu mamá, ella oño vive pa, ya iguave, umimba enda ya igual por ahí va paraguaya, jaisa, umimba ella ni mupete iba, umimba ya güero jorí baraña de paraguaya, jaisa, ni que penderezarai, roime, ya supo a pupe pedagina agosto que tan bane ponaba hoy. Ya bueno, Jorge Juan, pa mes de agosto, pejaca tu con anga, CPM, hace corazón, obligatorio a zapa me voy y que tu ahora, amba como coin va que tu peru, andi veje tamba hoy cuaji, cuaja tamba upechamo, oremo que tu Juan ya upei ya cuama, umimba, ella y cotenema ya cua paraguaya, jaisa, esa padona mancio Juan Manu. Y por ahí intenta, voy a ver el corazón de dos Manus, mis amigos, pesa, apenas que tanta gente ya de paraguayo y características de los paraguayos, ya que tanta cuadra de los Manus. Ahí bueno. Agosto voy a llegar con años de llegar. ¿A qué agosto? Agosto iba a Capirú, tú ya me mira. Pico. Ah, pegarle la, oye, bueno, la Carolina ya. Tengo peor la Carolina. Sí, ¿Vos traigo pie dónde? Hace 3 P20. 3 Sena, uy. Va, ahí sí, Ambos gunde. A nivel de casi. Ya supo, página de agosto, ya en el Perú, y el 1 de agosto ya van a la Carolina. 8 de agosto, Llevaro Mandu Ave y Emiliano R. Fernández. Fecha de cumpleaños, no hay que tuya es un mano maningo allá. Fecha de, ¿me oye? Genio. Ya las bueno, gracias, hermano. No, y Juan Pío Barrio también tenemos, Pío Barrio. Pío Barrios. Agustín Pío Barrio. Pero él falleció en agosto, sí, el 7 de agosto. UPI 6 Teja, 14 de agosto, Día de la Bandera, y por una la escarapela. Bueno, está más seco. Hoy la pende escarapela. Sí. Escarapela, mis amigos. Escarapela. Ya siempre te di carapela la ne. Pensaba y nada más, no para la europea. 15 de agosto, Fundación Asunción, 16 de agosto, Batalla de Costañú. 22, Catú. 22, Día Internacional del Folclore, 25, Día de la Lengua Guaraní, 27, Día de la Guaranía. Muy bien. Hablando de Rosa. Santa Rosa. Siempre se les haré. Para mi comisaría Calabozo, ya que me han mandado a peitear. Allí vamos, sí. Si niña, mía, la calaboza. Niña. ¿De qué vamos acá? Bueno, aprendeme ahí. ¿Pico? Muy bien, te enfoco porque huepa. Se trae mi abogado. Bueno, hoy por ahí. Pesa ya esa característica. Característica, ya igual, ave, hija. O sea, pues antes que todo, hermano, ave, ido a Mancio, la gente ahí, no, pega coitado, pegando igual, porque pegando hoy la escuela, pues ella ya. Jaca tú, se ven un guarado, Pepe ya, éramos peba, porque hoy ningún hueco a pe aranducat. Pego, derecho vamos, ahí voy a jaope. Allá ande, dere aprendemos, ahí voy a jaope, mi va. No, pegó a tajar para que justa esa escuela. Es la característica aranduca. Arandú ya es inteligencia. Arandú es conocer, conocimiento. Arandú, y que tú pasas por ahí de mi temo hoy va upe Arandú. Ara tiempo allá y andú de ñandú. Oye, eva curi un aguarete, mi Arandú, mi icatúa y esa pauquita paterando como hay allá. Mi a la sabio, mi a la iñaranduba. A Pepe puta Arandú como sinónimo de sabiduría. Bueno, hacemos guay de pesa porque oye creía que iba a ver la cate la olla pojahue ñande yara y pope con Paraguay o ñoteja güey porque se te creía que la cate a otro lado. Oye valor ahí porque era mina, era como mina de oro, ya 1700, 1800, la KA. Está interés. Con este norte Brasil, Brasilao de las cate. Sí. Oye, vos puedes jugar, mío, oye, purúa, cueja. Oiga, tú y je guinte, oye, o sea, mío, mi tapiza cuera, oye, angare, coge eso, cacuara, por la jamás, ¿sabes? A pesar, oye, completar la mocoñe, aranduja o moí sube caate, porque es obra de Dios, la añarandulaya, el paraguayo, así, ¿verdad? Sin estudio o con poco estudio, quinto, sexto grado, pero como tiene conocimiento muy profundo a nivel universal, a nivel Paraguay, a nivel de algunos oficios, sin preparación. Te hago la aranducate, don Manuel. Bueno, aranducate. Cosa te interesa, bueno, cobay que tú me enseñas, hombre, uy, pa, hombre.
Oigo tapizacuera uma vez guaré en do jai cuai. Sí. Do yesareco cuai o mío ya jai purge. Cuera hoy cua paitende. Cocuepe. Vai arapa pa niño tana ambu cuera y upinaba. Rama para el tiempo pequeño tana mandi o pona hangua. Abati para el tiempo pequeño tana genio y pona hangua. Upeixa huele copaite, que sandía menos, entero este va comandaba, va momento pequeño, te hará un día que tu jamuesa y ageta y apona, y apona y no con niño te va a ir y tú yo para ahí, tu hija o cacua, o sea pe, y anaca tu y po y mi hija y piru para ahí no rendir hija o pearve, ni mi tu jagüe, au peape, ni ne gente cuero y cua paite. Sí, un día después el libro de agricultura, un día cuánto más de acuerdo a la tiempo, ya sea, vean que transmisión de conocimientos ya po allá andas ahí libro pe topaba pero meneco y tú vas ahí sí ya un bohemima ve super cuera ya mi pescador cuera ve y cuara epa Juana pira con tu agua un miga allá japea la aranduca te pean de topamos hay libro pe. Se coja pira con toda pues. ¿Pico? Con micro se roga. Y siempre tiene una característica, por ejemplo, son honestas las personas así de Aranduca, y respetuoso, respetape la gente de algún pueblo que pueda existir, el caraí, Aranduca, y la gente os respeta, porque son honestos, son respetados, son sencillos y son serviciales. Oye, ese tandeo. O yo cuaiponazo, pela los pueblos, la gente, los comunes. Por ejemplo, siempre en el interior existen lo que se llaman las fiestas patronales. Bueno, y se hacen muchas actividades para el fondo del club. Y para también. Para el fondo del club. Y siempre se elige, se pide, por favor, al señor Aranducati para manejar, qué sé yo, la boleta de entrada en una fiesta, Torin Jape y compañía. Esas son algunas características que el pueblo le da al señor Aranducati. Pero de ellos como hay Aranducati, pero de ellos como hay que política. Y de derecho, pero está pisa. How pisa y más se te pueden llegar el coa y pejengue cuera y la cuera. Un mía peja barete jacate y no ver. Upeixa y teja muy te corrientes que con ella veí peteín recitado oye cuavagina el mencho argentino ahí cuaya allá. Acá tú peteín gendape y oficios que nos aprenden en una escuela taitá te va enseñando la vida, tu propio cuero nomás ella allá refiriéndose al peón de estancia. Japea para Aranduca te veía cuera huerecoa hoy me jahuere estancia peón va por jahuere veí upepe allá. Y en los trabajos, yo conozco señores que leen libros de primer auxilio y es como un médico en la campaña, así, en el interior, un iopea, un botaravilla, y una inyección, pero ellos no son ni estudiantes de medicina ni de enfermería, pero igual, un día la Aranducati. Amancio. Sí, te pido Aranducati, te pido para mí, hoy para la Aranducati. Ayer no era un Aranducati, ni Arandude, años de hoy. Sí. Un día, coi puru gente petente, oye. Gente penguando y purigo y ni castilla ni capete. Pe ñaña ingo castilla ñaña no mita. Upepe cuando hay polita taindu hay polilu eléctrica mía. No hay pori. Hoy ya se indió, hoy ya se. Ya surata. Deja a Pellasigo ahí, ahora tiene cultura de los guaraníes que ya se luna llena, cueve y no tiene nada tal agricultura. Ayer no van coñas en tu la música paraguaya. Deja pusar muy lleva. Se pusare muy llevare a. No se miane y de Aranducati. O paipo, gente se mande. O paipo, ahí vale, ay. Ya respetan con la cuñata ahí, mira. No, y vale, ay. Ya tú yo ya upayo. Vai coña tú te cobras pero Manu. Ay, ya por el camina te ya se mono, tiene ba. Ay coña pues vea. O pango ya po Yejaío ya po Darío Gómez Cerrato. Va después ya po supe Herminio Jiménez. Herminio Jiménez en Bodo, ya que ahí está pisada. O ya po que supe va Herminio ya po soy polka. Sí.
qué pea. Oye, escribe, petenche que piburi, o sea, oye, escribe, ambos esta pizarera y no con están a veña, me gusta su cara. Bueno. Oye, el tema- Michael que toma nunca. Añadiendo una la versión de Méndez López. Ey, usted, Men- de Me veneno, gusta es usted, un añadiendo. jugo. ¿Qué pea? Ya, en duda tú Bueno. pechamos ya sumo, tiene ni que pe muy porque pe dije tan vale por nada bañamos un beuta ahí pe me bueno. Ya se morotire mañana hombre va a ser el ataro pagui marondere que iba a ser se llave se sare muñaba cuaraca ebe ya jupulpa de cosende ya se moroti maña asumi ella es pavona copuñata y no gaguipora ya se moroti que sabe mi coserenda mua añe su pejeta cojobeta guipe arocura neita va así po isa se pute bajo comba epota le que vareina cuñataini ajay fukora que pague esa mero que me uva oye como y tu pamba ella merengo en caguema en meruepa andesa se vi y vagaru abre esa y carei ka agui potu se me cantu bande putable mi Anelia cuando era cuere como anga cuere el cua el ucamo se ve de yuruguei toso panga cose mi ugei ka agui potu ya se morotire mañana hombre va a ser dere que cagüe manderesa y tu va a ser se te haré co era muy de casa haré coreco se tabuja güere y guava era ya se morotire